Journal. Je ne dors plus depuis 2 nuits. Aujourd'hui, je ne supporte plus la lumière du soleil et je reste tout le jour l'index et le pouce pressés contre les paupières. Cette nuit, mes yeux me font moins mal, je me sens mieux. Si je mets à part ces petits tremblements qui me prennent lorsque, à force de contempler l'obscurité, je finis par tourner mes regards sur moi, vers ce que je suppose être un corps caché à l'intérieur de moi, un autre corps qui courait sous ma peau, un sénure. J'ouvre la fenêtre de la chambre. Dehors, le ciel est coupé. Au bas, contre les cimes des arbres et les toits des maisons voisines, une lueur persiste dont la source semble être un soleil lointain, retourné, une lueur qui va s'assombrissant et illumine d'un gris de cendre les limites des objets et du ciel. Et cette lueur monte et va se cogner contre une ligne de fins nuages, gris sombre et épaisse, une ligne qui court régulière au-dessus de l'horizon. Et par-dessus le trait de nuages, l'obscurité est plus dense et de petites particules noires montent et vont s'enfoncer dans la nuit complète tombée du plus haut du ciel. Un nuage solitaire flotte juste par-dessus la ligne de nuages, dans cet entre-deux du ciel où l'obscurité s'avance, parmi les nuées de particules semblables à des salissures sur une photographie. Le nuage n'a pas de forme, ou plutôt, je ne connais pas les mots pour dire la forme qu'il a maintenant. Il y a un instant, il y avait une vague forme carrée, mais cela n'a pas duré. Maintenant, il s'étire, s'éparpille, se déchiquette, jusqu'à devenir, en certains endroits, si fin que le ciel se montre à travers. Ses bords s'allongent et il paraît sur le point de disparaître, transparent comme un film de gaz, de se mêler au noir du ciel. Il va être absorbé par le ciel. Je détourne un instant les yeux et je le retrouve. Sa masse sombre, plus sombre encore que la toile du ciel, a réapparu.